Malɛ. I hope dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ, yɛn ɛ ri kɔn te thi̱n ɛ. Kiɛ biaŋ a liŋ, ɛn ram dɔ̱ŋ bi live mɛ bi ɔ liŋ. It's been a while. Yeah, man, it's been a while, you know. Long time, long time, long time indeed. I never been in, you know, live video. Cä jɛny, thok nɛn ti na cä jɛny, kan bi raar live video. So, cä jɛny ɛlɔ̱ŋ. Kan mi bi raar live video, dɔ̱ŋ cɛ tim, tin diaal, ni ti naath. Ba ta̱a̱ thi̱n bä ta̱a̱ kä lany, guecä tin diaal kɔn tuɔɔk. Nɛɛnɛ kɛ, tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn nɛɛnɛ kɛ. But tha̱a̱ŋ gua̱thni la go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ bi lɛ take a break. Kɛ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal i̱ ca tim ni kɛ ba̱ny kɛ kɛn guic. Duŋni rɔ la rɔɔdu lɛn a duth ikä. Bi lɛ wä guic kä bi lɛ wä liɛŋ kä tin kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ lat kɛn i̱ ri kɔ̱kiɛn. Yeah. Pɛkɛ dan te kɔn thi̱n canɛ energy mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ca thöp. Kɛn ɛn social media ni kɔn bä cikɛ mal. Especially social media dä. Kan jɛn ɛn yɛn ɛmɛn ci active ɛlɔ̱ŋ. So ca report ɛlɔ̱ŋ. Malɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ Sarah Peter. Yɛn ɛ ri te thi̱n ɛ dee yɛn share kä group ni dɔ̱ŋ dee wä mi lɛ bɛ rɔɔdɛ. Then ba active nyɔk. Yeah, ɛn social media dä mi cɛ dɔr dɛ lɛp. A report nɛy ti ŋuan. But mi gɔaa system Europe, ɛ system mi gɔaa. Mi ca duni ca report, gaŋɛ jɛ, cɛ cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ Africa wi̱nɛ mi. Te protection wanɛ mɛ. Jɛn gaŋ social media dämɔ. Otherwise, cɛ derɛ cuɔth. Kuluma mi cɛ video lɛl, kɛn kui̱ mushakil rɛ kɔn thi̱n rɛy dhuaran. Back home. So, ci kɛn a nhɔk lɔcdiɛn. Kɛn irin kɔn kɛn i lɛl ŋäc kɛ ŋu. Kɛn a lɛl. Like kɛn a report lɔŋ kanɛ ni ti ŋuan. And then, cɛ ku lɔŋ. Lɛn li use social media ni kɔkiɛn. Kiɛ piny ni kɔkiɛn te ɛn admin thi̱n. Dɔ̱ŋ bä luäŋ ni kɛ advertise. Riet tin kɔn dɔ̱ŋ gɔ̱a̱r kɛ tin guic ranɛ. Topic dä kiɛ mɛ bä ŋä nhial walɛ. Dä ka cum kɛ riet kɛn tin kɔn dɔ̱ŋ cä lɛ nɛn kɛ fäk thiak amɛn mɛ dɔ̱ŋ cä lɔŋ kɛ jɛ mɛ cä tɛ break kɛ jɛ. Society tɛ kɔn iti naath. Go̱o̱rɛ lat mi di̱t. Bi ram a bä bɛ lät. Mi cäŋ i̱ thuɔ̱k bä ŋuɔ̱t bä, ɛn i̱ kɔ̱kiɛn bä ba nyɔŋ ni go̱o̱r kɛ bikɛ lät thi̱n. Ba tin diaal kɔn yar kɛ kɔn. Mëë cä kɛ guic kiɛ cä kɛ nɛn. Ci kɔn yɛr ti bä raar gua̱nh ti kɔ̱kiɛn ɛlɔ̱ŋ ku kɔn affect. Te ku kɔn affect, ku kɔn affect ni rɛydan. Energy dan ci kɛl. Second to that, raan a gui̱cni mi tëë mi cä jäk. Ca jɛn tik de wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ ca jɛn duthä kä ɣöö dɔ̱ŋ cɛ wä nhiam tëë gua̱a̱m di̱t ni wä thi̱n. Kɛn diaal kɔn jar kɔn kä society dan. Ci rik ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ tuɔɔk until right now te ji̱ kiɛn piny. Kä ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ ban kɛ solve kɔn diaal. Tëëkɛ ram mi thop yiëë mi jiääk mi dɔ̱ŋ bi na wä affect kɛnɛ yɛ tɔ cakɛ bä luäk run. Ya wä thiec jɛ cäŋ ni yiöth dhiec cakɛ luäŋ kɛ bä ka̱m raar. Kɛ ram mi te mi ŋäcɛ kɛ wä tin yar kɛ society kɛ wä ji̱n mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r kä ci lat. Alia kɛ wä ŋäc yɛ di na luäk thi̱n jiɛkɛ. Kɛnɛ mi kui̱ci Mi latdi mi kui̱ci. Rɛw tɔ. Näk kɛn nɛy ti ŋuan. Tin cä nɛn. Kɛ tin kɔn ku kɔn kɛ follow. Ba raan nɛn kɛ tëëkɛ energy mi kac nhial. Banɛ wä jɛn tik dan ɔ kiɛ jɛn ka̱n nath and then it doesn't work. Kɛ ram mi dan ɛn, mɛn lat duɔ̱ɔ̱r mäth. Kä dee liŋ dee kɔn naŋ nhiam. Banɛ guic ɣöö ram ɔ mi lät ɛmɔ doesn't make sense. Te kɔn rɛy ŋäc ji̱ lony inan la wi̱i̱ rɔɔnɛ. Ɛ jɛn te kɔn thi̱n ɔ rɛy dhulä kiɛ lony la win-win. Jɛn tik dan. Mi gan wärä thiec kiɛ nyin wärä. Di ni da̱ŋ wäl jɛ cuɔ̱ŋ rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Aŋak i̱ mɛ ca larɛ wut ɣal duɔl ni cɛn cɛ bä guɔ̱rɛ gat malɛ ni mi. Bi na rɔ cuŋ kä yɔ mi juɔr kɛl i̱ wä bi ni yɔ bä rɔ cuŋ kä ruaadɛ. And then ci na rɔ da̱a̱k ni jiöŋ ni kɔ. Juɔr mi ŋuan nɛɛkɛ. And then kɛ ciɛ mani a rɔ din mat kɛɛl kɛn diaal. You know, you see that? So and then ci tik nuɛri kɛ rɔ dääk aŋuan. Kin tik juri ram kɛl. Mi a guic ɛ kɛ ram a pic dee na luäŋ. Ɛ jɛn liak mi di̱i̱t mi li̱w kɔn thi̱n cɛ tuɔɔk rɛy society kä dan. Mi ca i̱ follow ti kɛ followers cu na mislead kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ followers. Bi nuɛɛri bikɛ bath kɛ yiec ti jiäk. Jɛn ɛ dan dɔ̱ŋ te ni thi̱n. So ɣän mi dan dee la̱r yɛn ɛ kɔn. We need to think deeply. Ŋuɔ̱t la ciany kɛ mi ciɛ guic ta̱a̱ nan wä ji̱ thilɛ gua̱n naŋ ji̱ thi̱n. La nyuur mi dɔ̱ŋ bi nyɔk guic nyɔk tɛ̈ni wä bäŋ naŋ nikä. Bi rɔ thiec kɛ ɣöö ciaŋ dan wäŋä ciaŋ mi gɔaa. Ciaŋ kä te la̱t tin nhɔk kɛ na kiɛ cak nhɔk na kiɛ wä kɔn di bi car kɛ ti kui̱n in ti ŋuan. Tëk nuäär right now mi wä guic yɛ. Bɛc ta̱a̱dɛ. Ku päli nɛy dee kɔn ci gaat ti ci gua̱nikiɛn yiëëdiɛn jiɛɛn from 2013 late 16. Cikɛ wä ni nɛy ti kɛ Canada. Bikɛ wä rɔ bi ji̱ cikɛ thuk thi̱n. Nɛy ti pay manikiɛn gua̱nikiɛn yiëëdiɛn jiɛɛn thiɛkɛ nɛmɛ the same way. Kä run mi canɛ luaŋ wä jek. Canɛ luaŋ jek. Ram a leny ni rɔɔdɛ raar. Kä bɛ rɔɔdɛ luaŋ. Ci kɔn business ni kɔn ko banɛ kɛ support thilɛ jɛ kä kɔn kɔn iti naath. Mi ran cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wä luäk ji̱. Run bä cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ jɛ. An tiɛl mɛni ci mi ci lɛ nɔmɔ jɛ thuɔ̱k. Cuana guic ni ram banɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl walɛ kɛ cuŋ kɛɛl na. Gua̱a̱ nan tɔw kɛ riɛk kä run mi riɛk thilɛ run bi na rɔ nan kɔr. No. We don't want to do this. Gɔrɛ jɛ wä banɛ cuɔ̱ŋ one another. Riɛk ji̱ nɔɔp ciɛ walɛ kä ciɛ run ŋotdɛ di̱tdɛ. But go̱rɛ car mi gɔaa. Mi bi na naŋ nhiam kiɛ mi bi na lit. Mi raan päk kɛ ɣöö mi walɛ ni mɛ. Ŋotdɛ bä ciɛ jɛn. Bia guic ni kä tin kɔn lat kɛ yäŋ ni musician ni. Cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi run. Cɛ rɛ kɛ gaat kɔn bɛ tɛmɛ wee car bä kä ɣöö kä liŋ yɛ bɛ tɛmɛ car kä ɣöö tin kɔn ca contribute. Dee kɛ wä luäk masakin. A cäŋ ram mi committee mi cɛ lar ti kɛ show cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl kɛ wä bɛ tani di bɛ wä luäk kɛ. Kɛ at this time cia bi cuɔ̱ŋ ram mi run jälɛ kɛɛl kɛ ram mi bi yɛ wä nöŋ bi yɛ wä riet thuŋ mɔt. Bi wä ben kɛ lia̱a̱ kä yɛ. Kä bɛ nɛy kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ dee kɛ support, dee kɛ wä support kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ luäk yɛn ɛ kɛ. Ti yɛ kɛn ti yɛr ɛ community dan. Gua̱a̱n ɣöö fake love, fake friend, fake energy ti yɛ kɛn dɔ̱. Gua̱a̱ ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ. Dee raar ɔ nanɛ kɛ. Ram go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r mi masala muayen bi rɔ naan kɛ jɛ kɛ masla muayen, masla shakhs. But mi naŋ ji̱ nhiam kiɛ mi bi nɛy ti ŋuan bikɛ luäk, very important kɛ di cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl ram mi cirkɛ ni wä. Ɛn ci rɔ wec kä ti ŋuan ti activity. Ɔ mi ca duɔl lɛl ɔ lat kɛ jɛ. Ram mi naan kui̱ luäkdɛ kä society dan mi kui̱ ni mi naan cɛ ŋun. Bi ɔ jek ram mɔ jɛ ram mi naan wä ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä wä nɛy ti ŋuan wä ka case out. Bi lɛ wä jek ciɛ ti mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ cɛ lat. Ram mi naan kui̱ mi naan dɔ̱ŋ cɛ lat kɛ rɛy ri kä mɛ kɛ lɛ kulo tëë nɛy ti ca fake. Ciɛ manikiɛn back home kä mɛni nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te rol ti ti rari. Cɛ kɛ yɔt bɔ. Kuali jiök kä ɣöö ram mi cuŋ kɛɛl kɛ yɛ rɛy riŋnikun. Do̱r mi cua nuɔ̱ɔ̱r la kɛn a guic cɛ rɛ mi kui̱c ni mi daan lätdɛ kä ŋäc mi daan lätdɛ. Sister Hannah Pɛlɛk malɛ. Long time gurɛ. Cɛ jɛ kan mi bɛ raar pec dɛ nɛmɛ. Ca rɛ fuɔt ɛlɔ̱ŋ kɛn ji̱ kumɛ walɛ kuka kɛn a rɛ fuɔt ɛlɔ̱ŋ. So laŋä jɛ kɛ notification kɛ dɔ̱ŋ dee gäk. That's why cɛ rɔɔd ca lɛp kap cuɔ̱ŋ kɛ päk mi bär. Kɛ wä guɛy wä dɔ̱ŋ bä rɔɔd ɛ lɛp. Kɛ kɛn den kɔn dee lɛt kɔn kɛ wä dee ciɛ manä kan dee kɛ support kɛ. Kä do̱r mi a nuäär ci kɛn ɛ ŋäc kɛ wä tëëkɛ mi tin kɔn in bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ walɛ kä run. A cierɛ mi thilɛ mi naan dɔ̱ŋ ci la̱t. Cäŋɛ dan i̱ riɛkdiɛn thuɔ̱k la doth wi̱i̱rɛ kä ji̱n kä ruaadu. Jɛn ɛn yɛn ɛ wut yɔl Solomon Gatdet. Cɛ ben doth rɔ riɛk kä dɛ kä ruaadɛ ŋa̱cɛ jɛ lɔ̱ŋ tëë ni ti kööl kɛn rɔɔd täämɛ. Nɛy ti kɔn kul cuɔ̱ŋ kɛ lɛ rɛy riŋnikiɛn. Kuala kööl kɛn rɔɔdiɛn gua̱a̱ny riɛk thuɔ̱k nɛy tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ. Te kuran lät la ɣöö te ka gɛn kɛ kɛn in kɔn kula wä bini kɛn la nhɔk kɛ nyɔk tɛni. You see that? Cär kɔn kɛ nɛy ti kuec kɛ mi jiääk. Bär la kɛn a lar ɣöö Nuäär kui̱c ɛ tɛr. Ɔ cäŋ i̱ man näk. Run dee tok ben dɔl kɛ ɛl kɛ ji̱. Ɛ mi di̱i̱t. Kɛn ɣöö ca wä Nuääri gua̱a̱r nan go̱o̱r kɛ kuäär thi̱n kuany kɛ kuäär la kɛn a lo̱k, but run ca kuäär mi ca ku kam gua̱ndɛ bi kɛn wä nhɔk. So those two things ti ŋa̱c a gɔaa kä ɣöö te rɛydan kä te rɛy yieen kɔn. Junub Sudan ɛ dunan kɔn diaal. Wec mi di̱i̱t mi dee kɔn naŋ. Mi guic yɛ. But tin diaal kɔn nak kɔn kä kua kɔn affect. Tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ kɔn. Yar kɛ kɔn ni rɛydan. Kɔn nɛy ti naath kä tha̱a̱ŋkiɛn bɔkɛ gölä. Kɛ ɣöö mi ku kɔn table ku kɔn share kɔn ji̱ kɛɛl ti kui̱c mɛ ta̱a̱ kui̱c mɛ. Bɛ tekɛ riet ti bi kɔn nyuak bi a lar kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ nɛ cikɛ bi lɛt kä cie maari kä ti̱ti̱ nɛ cikɛ bi lat kä cie mɔɔri. Kä ti diaal a lat kɛ kɛ ɣöö cia kɔn tekä power mi di̱t. I remember gua̱th ti ŋuan. Te kɔn kɛ buɔ̱m thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan. But in the end, ɛŋu la duɔl a lat kɛn nhiamdu? Ɣän gabla kidɛ mëë la te nɛy mëë kɔn jɛ la, okay, kɛ umur mɛn täämɛ right now. Cä di̱t kɛ päk ɛ dan kuɛyä math kɛ mi la ranɛ 15 years ago. Dee ran lar kui̱ ran, you know. Tekɛ different from now. And then jalɛ kɛɛl kɛ tɛnɛ jalɛ kɛɛl kɛ dholi tɛt. Kä te dholi ja̱a̱n tekɛ thi̱n kɛ gɔ̱r ni kɛɛl, ŋa̱r ni kɛ kurɛ kɛɛl. Team in dan ŋa̱r thi̱n. Ŋuan dholi tɛt thi̱n. Te team kɛl, team yɔl Sobat. You are troublemaker. Kä nyiman dan ci ŋäl jɔnɛ. Nyɔhɔk Wuɔl. Ɛŋu ɛn troublemaker kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu mi cɛ lɛl? You used to kill people. Anyway, and then cakɛ jiök kä ci kɛn wä ni ti team mi, team yɔl Sobat ni banɛ wä nyieny kɛ dhɔl kɛ mi na thuɔk ŋa̱r kurɛ kɛ yɔm wa conduct. Banɛ nyieny kɛ cakɛ jiök wa. Kare kɛn i̱ tɔnɔ ma kɛ cie mari di. Bia wä nyieny kɛ di. Ca wä banɛ nyieny kɛ yɔm wa conduct kɛn. Cakɛ jiök wa kɛn nɔmɔ dee kulɛ gɔaa di. Cɛ dee gɔaa. And then cɛn mi ŋa̱r. Kɛn la ŋa̱r kɛ defender. Ŋa̱r kɛ difa. Ŋäc kɛn ɣöö mi wä jiɛn bä thilɛ ŋä bä yɔ. Ba kɛ wä däk. Kɛn jiök wa dual nation ci dee fuck. Lazim banɛ wä kɛɛl. Cakɛ jiök no. Cɛ dee gɔaa. Ci kɔn wä kɛɛl. Kɛ ɣöö mi banɛ wä kɛɛl kä bia nyieny cie mari. Cɛ dee tuɔɔk kɛ dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ mat kɛ. And then cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö di cɛ bi jal kɛɛl kɛ nɛy ti bi jiɛɛn ti bi nyieny kɛɛl kɛ cie mari. From there cikɛ wä ŋa̱r. Ci ŋa̱r ca wä däk. Mɛ ca wä däk cikɛ luny kä ŋa. Oh, wallahi sorry. Kɔn ci nɛy dee cɛ pi̱t dee na nyieny kɛ. But kɛ ɣöö nɔ, banɛ ŋot ku kɔn ŋa̱r kɛɛl, but ci na bi nyieny kɛ nyɔk ɛn mɔ thɛr ram bi nyɔk nyieny kɛ. Ɛ ca guic ko team Sobat ŋuan dhol tiɛni lɔŋ thin tekɛ rɛydiɛn. Kä kɛn diaal kulu riwdiɛn diaal kulu kɛ gaat mari a majority kɛn diaal, you know. Kɛ gaat mari kɛn diaal. Ŋuan ɛ jɛn team ɛ danɛ tekɛ rɛŋ mi ŋa̱r Nuɛri thin lɔŋ. So then ŋuan ɛmɔni wa ɣöö mi ti gua̱th tɛni kɛ riet. Kä society yɛn lat kɛ mi jiääk. Bɛ kulɛ nyoth kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan rɛydɛn community mɔ. Lär kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ji̱n nɛmɛ nɛ mi jiääk, nɛmɛ nɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn la nyoth ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan, ɛ jɛn nyoth ɣöö ji̱n. Mi nyoth ɣöö ɛŋu mi lot di kä society, kɛ society mi ti thi̱n mi la ci mɔɔri. La thuɔ̱k. Mi tëë mi jiääk jiökni kɛ nɛmɛ nɛ wä kɔn jiääk, mi tëë mi gɔaa la rɛ wä kɔn jiääk. Ta̱a̱ nan buɔth kɔn rɔ̱dan kɛ jɛm. Kɛ ɣöö go̱o̱r raan ɛ ɣöö thuk duëël mi kiɛ nɛy ti ba rɔ̱diɛn wä näk. Bi ben bikɛ ben support ki nyuuth kɛ ɣöö kɛ fake love. A wä yɛn i̱ gɔaa, mɛ lɛ diɛn a wä gɔaa, mɛ lɛ yɛn ti nɛ. Bi na rɔ̱diɛn thuɔ̱k kärä. A gan na ba wä näk. Thuk duëël mɔnɔ bɛ kuɛ̈ɛ̈. Kä run ciɛ mɔr kɛ ti. Kä tini liɛp kɛ ni nyuur. Cikɛ kɛn rɔ cikɛ gɔk kä society dan. Kä run ya i̱ ben thiec run ɣöö tëëkɛ mi dee luäk na. Jɛn ji̱ ram ɛnan ɛn kɔn ɛn defection kɔn ɛ lɛl ni ji̱n kä ruaadu kɛ ɣöö bi kɔn thia̱a̱c rɛy naath. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ bakɛ luäk. Ɛ luäk kɛ ŋa̱a̱ni nɛy ti̱nɛ. Kɛnɛ second to that mi raan ben kɛ idea mi gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ dee na support mi dee na naŋ nhiam. Ɛ jɛn ji̱ ram ɛnan ɛ bi ɣöö case out. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, I have a lot of people ti like cɛ mɛnɛ ideas mi ben kɛ ideas ti gɔw ti dɔ̱ŋ bi ram ɔ bi nɛy ti ŋuan bi ram ɔ jiɛn kɛ bɛ kɛ case out. Kɛ bɛ kɛn kɛ wä la lät organization ikiɛn lät kɛ gua̱th ti ŋuan. And then kɛ wä dɔ̱ŋ dee gaat Nuääri kɛ dee community dee support kɛ. Bikɛ wä jiɛn thi̱n kɛ ɣöö guiy raan ɛ kɛ ɣöö ɛ ŋak mɛnɛ ciɛ lar ɣän ciɛ lar bɛ wä jiɛn bɛ dun ɛ wä lɛl. Ɣöö mi ta̱a̱ kɛ yiey ti jiäk dɔ̱ŋ ram mi cɛ rɛn dɔ̱ŋ dee ben case out dee lar Nuääri ɣöö ram ɛ jɛ nɛmɛ lɛn ɛ but ciɛ kɛn ca na naŋ nhiam ti kɛn ɛ tɔ̱. Ɛn mi naan dɔ̱ŋ dee lar yɛ kɛ ɣöö community ca biɛ kɛɛl kɛɛliw. Kɛ kɛɛl kɛ agenda kɛɛl ca biɛ kɛɛl. But mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk la biɛ kɛɛl. Bia ŋa̱c kɛ ɣöö ciöt kä ɣöö cual kɛ yɛ jɛn la luɔth kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ. Mi cual kɔn ciöt kɛɛl te mat kɔn. Ɣöö kɔn Nuäär bi kɔn ciöt Nuäär bi kɔn luɔth. Nyɔk mi mat kɔn ɣöö Ji̱käny bi kɔn Ji̱käny bi kɔn luɔth kɔn jɛ. Mi mat kɔn ɣöö kɛ kɔn ji̱ Pangak ban Pangak ban luɔth. Mat yio̱o̱t bä mäni yio̱o̱t biɛ luɔth ba luɔth. The same kä Bentiu biɛ luɔth kä ba luɔth. The same kä Lɔw bi ciöt Lɔw kä biɛ luɔth. Amäni ciöt kä ɣöö Ciɛŋ Dak kiɛ Ciɛŋ Abiɛl biɛ luɔth mi mat kɔn kɛ thuk duel yɛ ti yɛ ti yɛ kɛn. And then ci ram mi dɔ̱ŋ mi bi bɛ raar gɔɔydan kɛɛl kɔn ji̱ kiɛ jalan kɛɛl. Bɛ ben däk. Däk dhɔal a tuɔɔk ni kɛ ji̱kä. Kɛ riwdiɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱c jɛ gɔaa kɛ ɣöö ni mëë nyan ni kä 2013. Mi juak amɛni ci kɔn dee bi luäŋ kɛ mi cɛ ri kɛ. Ɣän mi naan dee lar yɛ kɛ ɣöö ram na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ riɛk kä mɛni mi riɛk thuɔ̱k. Ram na cuɔ̱ŋ ɛ rap rɛ jak guɛcɛ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ yɛ. Cuarɛ a guɛcɛ ni wecɛ biɛt. Ram ɔ ca ram mi jiääk. Kä mi tëëkɛ mi go̱o̱r luäk kɛ jɛ kɛ tëëkɛ ideas ti ben nhial kɛ ti luäk kɛ ti thiec luäk duni kɛ. The same ta̱a̱ nan in dɔ̱ŋ cia la̱t. Ca la̱t kä yɛ kɛ wä nyɔk la̱t kä jɛ nyɔk. Kä cuarɛ a guɛcɛ ni gɔɔy nɛn kɔ̱kiɛn more than yɛn. Gɔɔydun bä rap ɛ ja nɛnɛ. Those are the thing. Cɛn kɔn ɛ naŋ ana nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kɛn gɔw kɛ na. Nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ thuk kɛ kɛn diaal. Ɛn duɔl la bee kɛ bɛ thuɔ̱k bi nɔmɔ ben bɛ thuɔ̱k bi nɔmɔ ben ben lɛn thuɔ̱k. Bi na wä ti kɔ̱kiɛn. Riɛk ɛmɛ bä mɛ yi tuɔɔk ɔn tɛm ba na bök riɛk nhial i̱ ca ŋu lɛl te diaal tɔ bikɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Bi mi gɔaa bä bɛ lɛn i̱ ben rɛy tɛk. A jɛn inan dɔ̱ŋ dee la riɛk ti diaal la bɔn kɛn rɛy tɛk bi mi gɔaa bä ben bɛ yɛ ben jek lakin yɛ la jek kɛɛl. Jɛn naan dɔ̱ŋ dee la̱r yɛ kɔ. Jal kɛɛl leny jal kɛ wä jɛ raan kä ruaadɛ. Bi tëë mi lat kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ community lazim bia cuɔ̱ŋ thi̱n. Run bi ram ruɔ̱c rɛy lɛn ikä. Kä jur diaal kɔ̱kiɛn ti̱ni mi thiec rɔɔdu ca kɔn dee leny ɛlɔ̱ŋ ɛ wänɛ. But ɣöö ci kɔn business kɔn ci kɔn support kɛ cäŋ ram ni lɛm nɛ dukan. Ci kɔn a go̱r banɛ support. Kɔn wee support ni ram dɔ̱diɛn mi. Kä ram bɛ duɔ̱ɔ̱r kul nöŋ ni kɛ mi jäkä mɛni run ma bɛ luɔc community. Mi ti business mi lɛl kɛ gan Nuäärä kɛ nyɛ Nuäärä kuɛ a go̱r bia support bia cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn la dɔ̱ŋ dee lar yɛn ɛmɔ. Tin diaal lat kɛ ti. Ram mi lät yɛ kä mi gɔaa kä guɛc jɛ. Ma yi kɔr ran ŋa̱c ɛn täämɛ right now. A bɛr social media te ram ci ŋa̱c. Kä ram ŋa̱c kɛ real life kɛ ram ɔ dee ŋu lar kä ram ɔ ŋu mi dee lat kä community mi te mi ci na, mi te mi ci na jek. Cuarɛ a jek ni nɔmɔ cia nɛnɔ. Ram mi kut te rɛn ɔ mi kuc rɔ jiɛc ɔ ŋut ɛ kɛɛl bia kac thi̱n. Ku wa support. Malɛ gua mandɔ malɛ. Cuarɛ a guɛc ni jɛ ɣöö ram ɛ pic, okay, i̱ ram ɛ ni banɛ support. Kuanɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni kä background ɛ ram dee yɛ luäk kɛ lätkä. Kiɛ ram ci yɛ dee lätkä. Ko̱ri diaal wuɔ̱r kɛ ni kɛ kä. Tëëkɛ ti ŋuan ti wuɔ̱r kɛ kä. Ya cuɔ̱ŋ gat mi ŋäc yɛn ɛ gat ɛmɔ run ɛ bɛ Nuäärä dee kɛ support. Kɛn mi yi riɛk kɛ jɛ. Thilɛ lɔcdɛ tiɛɛl. Thilɛ lɔcdɛ nyir. Kɛ mi tëëkɛ ni kɔ̱kiɛn ti lɛr rɔ̱diɛn lɛ jiɛc. Dɔ̱ŋ dee kɛ luäk kɛ bɛ kɛ support. Kɛ right now tëëkɛ ni ti ŋuan ti ci raan a nhɔk kɛ power bɛ thök. Mi cieŋ lɛ ti ni duɔ̱ɔ̱r mi la business mi ciɛ guic la cɛ grow mi run tëëk ram mi diɛn mi dɔ̱ŋ dee lɛ go̱r kɛ bɛ ŋa̱c wec inan dɔ̱ŋ wä kɛ ji̱ kiɛ dee wä jɛ nhiam ciɛ go̱r kɛ dɔ̱ŋ dee idea dee kɛ thök. Kɛ ca ram ɔ bɛ rɔ luäŋ cär kɛ jɛ. Go̱r ɣä lɛ ba moc jɛ ni na ba kulɛ kɛ kɛ jɛ kɛn idea kɛ nɔ ci gɔw kɛ community. Ji̱n mi tëë mi ŋäci. The most important thing so lär na ideas then wä bi moc na. Gɔaa lɔŋ bä nɔmɔ bi ni ti ŋuan ba rɔ in luäk kɛ. Wecɛ dan ti thil i̱ nɛy tin kɔn län kɛn bum kɛ ɣöö ɛn raan dee rɔ luäŋ luäŋdɛ. Kɛ cäŋ ni cɛrkat kɔak kɛ wi̱ni. Di cɛrkɛ bi wä kɔk adil bia kɔk yio̱w kä bia nööŋ. Malɛ, malɛ. Kɛrgur, malɛ. Tut may. Ni puɔ̱ny cɛrkar warɛ naŋ kɛ kap kɛ kɛ cɛrkɛ kamil bia kap. Bia moc kɛ run. And then bia pay back. Ba gaat ti ŋuan ba wä ŋi̱eec thi̱n. Bɛ kɛ wä ŋi̱eec, ba kɛ employ thi̱n, ba ŋi̱eec kɛ. Kɛn lät in kɔn dɔ̱ŋ dee car. Kä dee na naŋ nhiam kä Junub Sudan. La ta̱a̱ jäŋni jɛ ɣöö bi ram ɛ tɛk ta̱a̱dɛ, bi ram ɛ ŋu lɛl. Kɛ tɔ̱ni tëë cieŋ di a päl. Wi̱i̱ ti a päl. Ti an ti right now. Te na rɛy nyieth. Mi ɣöö guic jiɛ. Nasir ɛ 90%. Kɛn diaal tekɛ rɛy cucä. Pangak 90% tekɛ cucä. Rɛy Lɔɔkä 50% tekɛ cucä. Ɛnɔ ko Canada. Ɛ nyɔk bä ɛnɔ kä Bentiu. Di yɛ jäk nyɛy diaal refugees ɛnan ti thi̱n. Te na gua̱a̱k kɛl. Kɛ nɛy da̱a̱n di. Kä mi wä car yɛ. Bäthärol cä te ni rɛy Bentiu. Cuɔ̱c di nan dälä te thi̱n. Mi te kɔn kɛ riet kä ɣöö la na ri̱t i̱ bum na. Ɛ nisbä nan dee kam Bentiu. Dee kɛn ɛn gaat Nuäärä kɔn te Bentiu dee kɛn cɛ kɛ luäk thi̱n. Ani dee kɛ luäk thi̱n. Lakin thil kɔn wi̱c. Mi wä lɛ riet na di liŋ ni ŋak yɛn a kuɛth. Ma thil wi̱c. Mɛ dan dɔ̱ŋ ca ran ɣöö idea mɔ ba support. Mi a support ni ti majority numbers. Intellectual. Ni tin la ji̱ rɛɛk kiɛ ga̱a̱ rɛɛk tin ci gɔ̱a̱r. Ca support an idea mɔni ko the way ko bi ni rɛy wecdu. Ga̱a̱r tɔ ba support di kɛ jɛ. Kiɛ ba mɛn dan in dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn ba kam raar di. Ma dee la lät. Dee bɛ raar. But ci na rɔ ci kɔn support. Banɛ wä gui̱ny ni ɣöö di. Banɛ wä lät kumɛ. Ci lät kumɛ la luäk community. Community la luäk ni kumɛ. Malɛ gɔaa lɔ, malɛ gɔaa kɛn mac. Community la luäk ni kumɛ. Community ca luäk ni kumɛ. But mi kui̱c yɛn mi naan go̱o̱r yɛn ɛ dee nyin kun dee kɛ cam gɔlɔ ni kɔkiɛn. Kɔn ɛ ti naath kui̱ kɔn ma go̱o̱r kɔn ɛ. Jɛn ɛ naan kɛn diaal kɔn yar kɛ kɔn. Komi ŋäc kɔn ma go̱o̱r kɔn ɛ. Cäŋ dee kɔn li̱w kɔn liɛ ɛ nature. Li̱w na whether bä cäŋ kɛn a li̱w kɛ mac dee na li̱w. Dee kɔn hakdan dee kɔn a jäk dee ni ri ŋuan lɔŋ dee survive. Dee raan li̱w la cɛ cuc. Dee raan li̱w tëë duel wal. Dee raan li̱w tëëkɛ treatment ni gɔaa. An tiɛ right now ŋun män kɛ mi dap kɛ la wä gam kɛ ni kɛ tet. Mi bi ŋa̱c kɛ ɣöö mi kɛl nɔmɔ mi kɛn kɔn ni kɔn wɛl jɛ. Bɛ liɛm mun dan ci na pi̱th thi̱n kɛ ɣöö mun. Walɛ mi cia piɛth thi̱n mun ɛmɔ nɛpsɛ jɛn kak ɛmɔ i̱ thaar ci nyɔk piɛth thi̱n. Ala liɛth kiɛ thiɔl ɛnan ɛn mɛ ku bɛl ɛ pith kɛ jɛ. La tëëdi la jiäkɛ la bɛ thil liɛth ɛnan ɛn ku bɛl ku kɛ lɛy mɛ ku mun ku ɛl ciɛk kɛ ku bɛl ɛ ciɛk kɛ jɛ. Ɛ jɛn la nɛn kɛ wac la lɛl jɛ di ba tok. Mi a tok la wärɔɔk la nööŋ kɛ. Kiɛ wär lääni ba la thi̱n ba kɛ lia̱a̱k bɛ jɛ kɛɛl ba moc kɛ pi̱w. So bi kak bɛ tɛŋu bɛ tɛ liɛth. Bi bɛl bikɛ döny. Bɛl ni rol kɛ wa̱i̱ni ti ca ka̱kiɛn ca kɛ päl. Piɛth kɛ kɛ kiɛ kak mi a päl ruɔ̱n wal ci na lɔ piɛth gua̱r diɛn i̱ thaar in a ben piɛth thi̱n bɛ ciɛk. A kɛn tin kɔn the thing that tin ku community ku jɛ support. Mi cia piɛth ka̱n cia päl a kɔk yɛn ŋuak. Thil gua̱dɛ na wä thi̱n ko̱n yio̱w ca cam ni kɛ nuŋ kɛ tëë tok kiɛn kual kɔŋ kɛ kɛ. Ɔk bɔ kɛ ɣöö pi̱w yi kɔn kɛ luäŋ kɛ ɣöö banɛ control gua̱thni. Kɛ dɔ̱ŋ guic tɔ̱ gua̱th kɛ gɔw. Kä na la kat kɛ communication and most important kɛ nɛy ti la jiɛranikun. Bi leader ti ti kɛn leader ti bikɛ tekɛ kɛ communication. Ba jiɛ wududɛ ni kä bianɛ la bia kɛ ti na te kɔn kɛ right now technology cɛ rɔ rɛp. Dɔ̱ŋ di wä nɛ okay ɛn däk dan rum dan kɛ ŋɔk leader kiɛn leader kɔn community. Bi na tekɛ communication kɛ ko nɛ mɛ nɛ mɛ lɛl kɛ ɣɔk kɛ kumɛ te rɛy dun ɔ lar jɛ ko nɛ mɛ nɛ ci nɛ go̱r nɛ mɛ nɛ ca lɛl. A nyɔk bä kɛ jabä nafsi the same ɛn ɔ bä kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn diaal kɔn di ku community ku support ɔ community kɛn community ba rut ɛn liŋ. But ti diaal ci kɔn kɛ rop kɛɛl. Rup kɔn siasa kɛnɛ community kɛɛl. And local community. Ti diaal rup kɔn kɛɛl. Cäŋ ni organization in kɔn ci bɛ rɛydan. Kui̱ kɔn nɛ luɔt yɛn dhaat ko dee kɛ thiecdi. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɔn yar kɛ South Sudan. Mi ci wä bi yɔ kä ciaŋ ba yi kuany kä wä ji̱ leader. Bi wä go̱r ɣän ɛ lɛ dee cieŋ dee wä cieŋ ni kɛ bä cieŋ kä Juba. Dɔ̱ŋ kuany ji̱ la ji̱n mapäth ji̱n ŋu. Kä mapäth ma go̱r jɛ ma tekä rath mugata. Kɛ bi tin diaal kɔn kun a la affect tin kɔn bi na naŋ nhiam bi kul guic. Ɛn puɔ̱ny ni organization mi cia jiök kɔn go̱r ni lodere tin kɔn ɛn tɛt kɛ piny kɛ kɛ puɔr ka̱a̱kɛ. Ba luäk kɛn. Ɛn ɣöö minister kɛ ɣöö bia wä thi̱n yio̱w, bia wä thi̱n ŋu. Kɛn ɣöö bia wal bia kɛ thiec. Duel wal. Kɛn in diaal kɔn ɛn dɔ̱ŋ ku society ku jɛ grow. Kɛ duel gɔ̱rä. Ya duel gɔ̱rä. Bia kɛ thiec. Mi te organization cɔw diɔ̱k. Cia ram cia jiök kɔn go̱r ni ɣöö bi ni support kɛ ka̱a̱k, kɛ kuay bɛɛl, kɛnɛ ŋa̱t ni. Dee la lät. Ram cia nyɔk thiec kɛ ɣöö bi nɛy luäk kɛ kui̱ duel wal kɛ wal. Dee yɛ luäk kɛ jɛ. Tiɛ kɛn tɔ. Cäŋ ni ɛ ma̱c rɛc. Cakɛ moc gua̱a̱rdiɛn. Ti diaal nyuɔn kɔn kɛn, nyuɔn kɔn kɛn. Ca ŋäc ɣöö ram ɛ i̱ ŋa, ŋu mi latdɛ, ram ɛ ŋu mi latdɛ. Ti diaal ruk kɔn kɛn. So community dan, cɛ ku teti, yi̱th rɔɔdɛ gua̱a̱k kɛn. Tikdan, cɛ da social media, ti diaal ca dee lanɛ kɛ social media ko idea nan bi kɔn naŋ nhiam. Ran kɔ gui̱ni ba liŋ Nuɔri diaal, bä ben kɛ jɛ mi gua̱a̱k kɛ na, ba bä lat. Run ba käp run nɛy tin kɔn te lät kä ɣöö dɔ̱ŋ dee tik na tik Nuɔri dee yar, bikɛ ben nhial kɛ jɛ. Kɛn in diaal kɔn ca society duŋ Nuɔri ca yar kɛ. Ko ci kɔn tekɛ different kɛ social media kɛnɛ real life. Malɛ big fall, big fall. Ɛn dee jiökni yɛ kodi. Te kɔn kɛ nɛy ti very intellectual. But thil ko thuɔk, mi kɛn wä lät kɛn kɔn thuɔk. Ran a guic ko no, ci a ca dee wä liŋ ni a ŋak. Kä nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋuak ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn tikdiɛn, ci kɛn embarrassing mi di̱i̱t, ci kɛn a nhɔk ko kɛn nhɔk ni ba i̱ kam ideas kɛn. Ca social media ya nhɔk ɛlɔ̱ŋ the most. Di ran jak nhɔk, tëëk idea ti gɔw ti den a luäk kɛn. Lakin ca social media i̱ ran nhɔk, bi ran jak thilɛ Facebook, thilɛ TikTok, thilɛ ŋu. Ti yɛ kɛn a rɔ tekɛ thi̱n. Te time thi̱n kɛ ɣöö dee na ŋar, dee na jiök, dee comedy lɛl ŋu dee kɛɛl. Lakin mi na wä real life, mi näk na. La na yiëëkun a yɛn ka käp cuɔ̱ŋ bia nyuur. Bia guic kɛ ŋu bi na naŋ nhiam. Tik dap a gua̱a̱di. Ŋu dee gua̱a̱ ni. Tɔ̱tɔ̱ na nyuur thi̱n. Lakin ti diaal mi rual kɛn kɛ, wänä kɛn nɛn lɛl kɛn kɛ kɛɛl. Ci tik mi gua̱a̱, ca jɛ jek. Komi wä guic yɛ right now. Ci kɔn cheap. Nɛy ti very cheap. Like cɛ rɛ ta̱a̱ nan te kɛ Uganda ni. Di raan jäk ni rɛy wecdiɛn. Dee wä lät pinydu, di yɛ nööŋ tëë lät ɛn cieŋ tëë kɛ anti. Mëë dan dak ɛlɔ̱ŋ ni ɛ puɔ̱ny yɛn wärä dee wä lät dhɔr jurä. Dee wä lät thi̱n ala amel. Ala wä mal la wä wee lät wee cieŋ nath wee yɛc. Wee nadhafa lɛl ko bɛ duɔ̱r bɛ jɛ ko bɛ cieŋ man kulɛ rɔm. Kä tɛm lät kɔn thi̱n. Ɛ jɛn ci riw gaat nyiet ti ŋuan. Cikɛ jiääk, cikɛ rik ti ŋuan ci kɛn kɛ peth. Cɛn kɛ bɛl. Kä ci rik gaat nyiet ti ŋuan cikɛ jiɛɛn, ca manikiɛn gua̱nikiɛn ca ba̱ny piny. Mëë bumbum ëëdan. Jɛn ɛn yɛn kɛ tekɛ rɛy dɔaar ti ŋuan ku kɛn kɛ peth thi̱n. Cikɛ dee bɛl. Kɛ ɣöö wec ɛnan kukɛ jiɛɛn mäni puɔ̱ny lääni. Junub Sudan cikɛ jiɛɛn mäni ley. Even animal, they go away from South Sudan. They went to neighbor, like, ley kɔn cikɛ wä Kenya, ley kɔn cikɛ wä Tanzania, ley kɔn wä Uganda, ley kɔn wä Rwanda. Kä human, mi ci ku jiɛɛn puɔ̱ny leni, human. Mi ci ku jiɛɛn puɔ̱ny leni, kä ram ɛnan kulɛ guic kɛ waŋdɛ, a human. Dee ŋu lɛ? Ma dee rɔ jiɛɛn, dee rɔ bar. Kɛ ɣöö nɛɛnɛ kɛ waŋdɛ kɛn diaal. Ɛ nak ji̱ ram mi thil dhäm. Kä ci rɔ ci go̱r go̱r dɔ̱ŋ di raan di yɛ lät kä mi jiɛ. So ti yɛ kɛn tɔ kɛn kɔn dɔ̱ŋ ca ŋu lɛl ca society kɛn ca affect kɛ tuk diaal. South Sudan ji̱kɛ mi wä guic nhɔk kɛ rɔ̱diɛn ci wä ca rɔ̱diɛn nhɔk. Nuääri nhɔk kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ mi nhɔk kɛn nuääri lakin kɛ leader nɛy ti kɔn ca rɔ lɛl ŋa̱c kɛ ŋuk kɛn. Kɔn täämɛ ci cap nuääri cikɛ dee jiö te can jiɛɛn without case. I̱ bia Nuääri, bia Ja̱a̱ŋ, bia wä näk. Kiɛ bia tɛ̈r wä näk. Näpsɛ. Lakin kɛ kuun an ca la luny nath. Bi ram mi go̱o̱r kuäär bɛ na jiök bia jiɛn nɛy ti te kɔn kɛ mi cilɛ kɛ banɛ rɔ wä näk kɛ. Ti yɛ kɛn tɔ̱ ni ca community, South Sudan community ca affect kɛ. Kɛn wä ŋaŋni ɛ nɛy ti kɛ ŋaŋni ti, nɛy ti ŋaŋni ti. Ti yɛ kɛn tɔ̱ bum kɛ lɔŋ kɛ ɣöö di banɛ biël bi na loc kä normal life. Wecɛ nɔni ca naŋ ɛn iti ŋuan wi̱ni. Ca kɔak a naŋ ɛ Uganda cɛ rɔ moc kɛ tha̱a̱ŋdɛ, Sudan tëë tha̱a̱ŋdɛ, even Congo tëë tha̱a̱ŋdɛ, even Kenya tëë tha̱a̱ŋdɛ. Ca ŋuɔk. So irun ba wä tɛɛr ɛŋa. Anyway, ɛn ci lɔc tɛth kɛ yɛn number nan cɛ nɛn wanɛ mɛ. Ŋuan jur ŋuan ni nɛn rɛy dun wanɛ mɛ. Thank you so much, you guys, to having me. Fi nas ketir, aglabiya min nas bikun ma bitkalam Rutana, lakin shukran lekum ya jamaa. Mara jay nitkalam makum be ay luga, you know. Ana thank you. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn itin kɔn dɔŋ ci bin wala kɛ cɛ nɛn. Next time dɔŋ banɛ ruac nyɔk tɛn. Right now, by the way, even content, I don't like to put, you know, like, a politic content. Yani, fi hajat zai del, lanu sab. Fi hajat ketir, الشعب البضر هناك. بتشوف إنه كانوا أغلبية زي أخوانك، أخواتك، في كل أي محل، يعني، فهمت كيف؟ Lian yi na nɔŋ tuɔk rɛydan. Can kidɛ dak ti ŋuan lɔŋ ti bälɛ post kɛ kui̱ ŋuni, kui̱ ŋuni. Kiɛ dɔŋ cɛn video ni cɛn kɛ lɛl. I'm here. I'm seeing everything. But kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱r naŋ na thi̱n cɛ gui̱ny ni jɛ kɛ ɣöö bi tiŋ mi gua̱a̱r dɔŋ bälɛ ben. Yom in ma tiŋ mi gua̱a̱r bɛ ben rɛydan. But gui̱ny ni thuɔ̱k kiɛ gui̱ny ni reality kɛ ɣöö ŋu mi dee na naŋ nhiam kɛ jɛ kiɛ dee na wä nhiam kɛ jɛ di. Yeah, mi tëëk ram tekɛ riet kiɛ te any comment ba kuɛn kiɛ ba guic, and then ba lar. Mal gɔaa lɔ, mal dit. Nyathac. Ɛ jɛn ɔ. Jɛn na dɔŋ dee lar yɛ. So, ɛn ɛ cum käŋä. Muɔc yɛ advice kɛ ɣöö gui̱nynɛ kɔn diaal. Yɛn mä Nuääri cia lät ɛlɔ̱ŋ. Rɛy riŋni kɔn diaal a guic jek ni yɛ kɛ kɛn yɛn man dapä. Lakin lɛn a gaat muɔɔrkun kiɛ gaatkun cɔwkun. Guic ɛ tikdiɛn kärɛ bä ka lueekɛ ɣöö ti̱ti̱ tëëkɛ ti ca kɔn mi naŋ nhiam kɛn kɛ ti ba kɔn naŋ nhiam. Ɛ jɛ ɛn. Ɛn nɛ thank you bia but kɛ mal kɛ bia thiaŋ. Kiɛ cia bak mal kä America, Africa thiaŋ, and Europe too.